Tua leh tun khat ah Kha Siangtho i ngah nading bangci ding maw? Tua i cih mah bangah i piangthak khit phet a leh pen tua ei le ei in ah khamuanna nei keng, Jesu thu pen thei mah ing, khamuanna nei keng i cih a leh pen Kha Siangtho a kisam hi ta. Tua pen siate in zong mawk piak theih tuan lo. Ahi hangah Kha Siangtho thu pen a theite tungah zong dong ding maw, siate tungah dong ding in ah kihilhsak thei. Tua hi kei leh zong pen i lunggulh taktak ahih leh pen ngen ding, thu gen ding e. Kei bang pen ka tan 6 le ka tan 7 lai-a camp a kah hi in ah Sia Vung Kap tungtawn a Pasian thu a za ci ni. Jesu zong a sang kai ve. Ahi hanga tan 6 tan 7 hin, tan 8 tan 9 tan 10 dong pen khamuanna nei tuan lo e. Zan a ihmu in ah ngaihsun leng pen a phi om lo. Si leng kua pai ding cih pen kician lo. Ngaihsun sun leng lau hi mai. Ahi hanga lah Jesu um lo ci leng um hi buang maw. Tua tak cianga ka tan 10 ong khit zawh cianga Laisalo sangkah, Tongla tentan maw, kha thum sangkah in ah, tua cianga Nipi ni khat Mandalay ah Sia Thang San in ah hun zang ahi ve. Sia Kam Haute biakinn ah. Tua la ki-apna sam in ah ong ki-ap in ah, tua laitaka pen thu ngetsak laitaka pen kei pen kilok vat e. Tua laitak pen thei lo, kineu lai ei cianga, hih Sia Thang San pen a power khauh tak ei cih ciang beka koih iau in ah Pasian i lawhna ka ngah lam thei lo. Eng a tua ni nitak lawmte nih tawh niangtui sai tu kai ve. Niangtui sai tu in ah tua niangtui sai ka tut laitaka, niangtui ka hawp laitaka tua gupna ka kitelna maw, ong kivat in ah ka thung sungah nop, lungnop cihtaka lungnopna ong kia hi mawk ahi ve. Tua pen tun ka nung theih cianga pen tua sileng vangam pan i cih lungmuanna ong kiat, lungdam mahmahna ong kiat pen taktak le tua Kha Siangtho ka ngah na hi maw. A hiang tua pen suna, a sun peka ka ngah ahi ve. Nipi ni suna maw, siapa na thupha ong piak laitaka ka ngah hi na. A hiang a tua niangtui sai ah, niangtui ka dek laitaka kitel vat na, tua in ah khamuanna ong pia. Cih mah banga pen a kikala pen lunggulh e, khamuanna pen deih lunggulh. Aw, lunggulhna kisam. Tua ciang naungek khat, naupang khat in ah moh a duh cianga a nute kiangah ngen. A piak pak kei leh ngen leuleu. Khawl ziau cih om lo maw, a duh mahmah ten pen. A tawpna pia pak kei leh pen kitom maw, cia kitom mang. A van hawng sat mang lo mah, tua ciang, hei, khawl, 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 pia ding, pia ding. Khat veivei cianga pen Satan in zong Kha Siangtho i ngah ding haza mahmah. Bang ci leh Kha Siangtho i ngah kei a leh pen, ya, khan in ah ong luah kik thei ahi. Tua hi cianga Pasian in, Satan in zong pen ong za mahmah. Tua ciang ei lam pana zong pen thu ngen ding, Laisiangtho sim ding, tua tawh lunggulhna lak ding. A kisap leh zan i khanlawh huna thu ngen ding maw. Tua ciang Kha Siangtho thu zong hi thei leh kan ding in ah, tua cianga hih Pasian sathau nilh mi zong ngiat ding maw. Bang ci leh Kha Siangtho thu tam a ngen, thu a gengen maw, Kha Siangtho i thu a gengen mite kan ding in ah, amau thu ngai ding in ah kalsuan ding. Tua leh Kha Siangtho in ah a lunggulh mite tungah Kha Siangtho ka pia ding a ci Topa in ah ong pia ngiat ding hi. Halleluiah. Tuni mah hih sung pan a lunggulhte i om a leh zong Topa in khamuanna thupha nang le na innkuan sung tungsak ngiat ta hen. Tua hi leh tua Kha Siangtho tawh kalsuan tak cianga tuni ah Khristian a tetta tawmcik ngen ning maw. Kha Siangtho tawh i kalsuan tak cianga pen, banga Kha Siangtho in pen damna mah ong puah ding hi. Hih pen kei nuntakna tungah kong ngen hi na, bang hiam cih leh a masa penpen ah Kha Siangtho in maw, i deih mahmah sum le pai hauhna ong pia masa lo. I lungsim hoih dingah ong puah masa, nambat khat ah i lungsim. Kei bang pen nidangah mi khawng zong haza thei, mi khawng zong pen, bangci ding ei a, lungsim hoih lo mi tungah nei thei napi in ah, a hiang damdam ah pen tua pen Pasian ong khel ahi ve. Ong khelna ong teci ong pang leng, ka piangthak zawh cianga, muyisiwa maw, hih khamtheih guihtheih te pana, zu le sa pana suahtakna ong pia khat ah. Tua ciang nihna pen hih love song, leitung i thu le la maw, love song te pawl pana zong suahtakna ong pia. Cih cianga love song ngai nuam nawn lo maw, tua 2009 kim pana pen love song cih limlim pen zong ngai thei nawn lo, deih nawn lo khat. Tua cianga hih kitot kisel maw, awging awkhauh khawnga pau ahi kei leh mi tawh kitawng ding cih limlim pen damdama Pasian phiat. Teng ka cih lungsim hoih lo cih hong zong phiat. Ina, tua damdama ong phiat toto sak ina, zu phiat dana maw, Pasian ina hih Kha Siangtho in ta pen damdama ong puah toto ina, Jesu a sun dinga ong puah toto ahi ve. Halleluiah. Hin a tawpna bang pen, leitunga mi khat le nih bel om sam in cin hih lawm kingaihna, ahih kei leh itna maw, leitung i a man lo itna, tuate taka Pasian phiatsak ahi ve. Kei bang siang ngen mai leng ina, hih lawm ngaih vai le ka zi ding vai a pen, thum vei li vei bang ong kipelh tak cianga pen Pasian deih lo hinte, ahih kei leh kia ding kitangsan lo hinte cih khawng ngaihsun kha ngei ina, zi zong nawn lo ding. Ina Pasian in kei khiah ong puak a leh bek Tua hi kei leh pen kei pen kum 45 dong bek nungta ding maw. Tun pen tua hi leh pen kei a ding a pen tun kum 11 hong cian lai. 11 cian lai, tua kum 11 sunga Pasian i hong sawl hong sepsak nop deihtaka kiciantaka sem ding. 45 lian ciang leitung nusia ding. Tua pen kei zi ka neih kei leh plan ahi ve. Zi ka neih kei leh tua na kalsuan ding hi na. A yang Pasian in ah ka ngei ah hong puak ahih cianga maw, Pasian thupha tawh Pasian ah hong ngetna hang mah in ah, tukum maw, 2023 April kha ni 1 ni in ah Pasian ah zi nei theihna maw, mopawi bawl thei ci ni in ah. Cihnopna tua dinga zong pen hih lawm ngaihna tawh kisai pen maw hong phiatsak, nei kei leh zong phamawhsa lo ahi ve. Zi ka neih leh zong phamawhsa lo, lawm ngaih ka neih leh zong phamawhsa lo. Tua dongah kiom thei ta. A yang nga ding leh la nei veve. Cihnopna pen tun zu a phiatten pen maw, zu a dawn thei nawn lo hi lo ve. A dawn nawn lo dawn thei, a dawn nawn lo zong om suak thei ta cihna ahi ve. Tua dana Pasian in ah i nuntakna sungah maw, hih Adam in ah singgah nek ni ah a ngah a hoih lo maw, ama tungtawna a piang a hoih lo khempeuh pen Pasian ah damdam a hong laihsaksak, tua hong laihsaksakna pen Khristian a tetta kici hi ve. Tua tawh Jesu a sun toto ding. Mi gensiatna pana i khawl thei a leh pen a gah hoih khat a gah hi ta in ah, tua tungtawn midang mi khat in ah thahatna, thalakna, ahih kei leh mi khat in ah hamphatna hong ngah toto ding. Ei hangah min thupha ngah toto ding hi mawk ahi ve. Halleluiah. Hi na, tua hi cianga min hong bawlsia zonga, min hong ko zonga phamawhsa lo maw. A diakdiak tua cianga kei bang pen nidanga kei tawh naseppih kibang khawng om leh om in ah hong dem pian hong om cianga pen kiheh mahmah in ah si leh khawng ki-ut mai e maw, siang ngen leng. Ei hanga damdam ah hong puahtoh cia pen tua dana hong dem dingte pawl tawh zong pen kipawl thei, phamawhsa nawn lo. Bang hiam cih leh kei pen ni khat ni cianga hih leitung ka hauhna, ka minthanna teng khempeuh nusia vangam a ciah ding. Ka inn taktak pen vangam hi zaw cih pen ka sungah kha in ah Kha Siangtho in hong telsak tak cianga pen leitunga na khempeuh pen bangmah hi lo cih khat tawh Pasian ah zawhna hong piak tak cianga pen leitung nuntak pen damdam nuam toto, Kha Siangtho in ah hong puah toto ahi ve. Tua hi cianga tun kong theihsak nop pen bang hiam cih leh i piangthak ma, Jesu thu i zak ma pen kha nin in ah hong luah hi na, Jesu thu i zak ni, gupna i san ni a pen tua kha nin pen ei khempeuh a paikhia hi ta. Hi na, tua Kha Siangtho i lak pah kei leh pen kha nin in ah hong luah kik thei. A yang ei pen a min ah pen Khristian mah hi veve maw. Hi na, tua kha nin in ah pen pilvang taka maw, tua biakna sunga sep ding ngeina, biakinn pongman pai, worship pawl, sumpi pia, biakna ngeina i sep teng tawh hong lungkimsak a hong paipihpih ding cih khat in ah, tua hi cianga i nuntakna ah gupna man cian ngah ding cih pen nakpi tak deihsakna hang in ah tua teng gupna thu a khupna khat hong ngen kik hi ing. Hi na, tua ciang Jesu Kurai in a cih pen bang hiam cih leh thu um mi mawkmawk hi lo, a nuntak lai-a Pasian nasem pawlkhatte na leng pen vangam tung lo ding ci a, Jesu in ah nong kong thei kei hi cih genkholhna om ahih manin ah tua pen thu dang hi lo in ah hih dan pana hong piang cih khat pen i theih dingin ah tuni tawm ngen nuam ing. Topa'n thupha hong piaksak ngiat ta hen. Amen.